En las selvas tropicales existe una planta que parece sacada de una película de ciencia ficción. La planta jarra no solo captura insectos, puede digerir hasta pequeños mamíferos. Una vez dentro, el insecto se disuelve en su líquido digestivo. Algunas especies son tan grandes que incluso pueden atrapar pequeños mamíferos. Estas plantas también recogen agua de la lluvia, que se mezcla con los ácidos digestivos para crear una trampa más efectiva. Una trampa mortal de la naturaleza. Suscríbete para más curiosidades sorprendentes.